Ассаламу алейкум, по-моему, летта хила йиш ю кхаренца. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 3-гӀа январь 2024-гӀа шо ду, 20 сахьт 1 минот Берлин хенца яьлла, 21 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Шавиг марша вогӀийла, ва алейкум ассалам, Адам, гражданин Ичкерии, келчу мел вогу. Итак, где у нас? Сейчас, одну минутку. Вай эфира YouTube канал чохь, Реалити тӀехь, TikTok чохь, Аслан Арцуев канал тӀехь ю. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке. Как обычно, дӀадуьйлу ша от Генерального штаба Вооружённых сил Украины болу хаам бовзийтар бу ас, йолу гӀазкхаши, муьжгаши йолу потеряш. Таханлерчу дийнахь, тахана 3-гӀачу январь бетта, 2024-гӀа шо. 680 муьжги вийна, ворхӀ боевой бронированный машен, 15 артиллерийский системи, кхоъ антиаэркрафт, 36 БПЛА, 73 крылатые ракеты, 73 дика обстрелина гӀазкхаша. 26 автомобильных техники, 14 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, эр ду-кх вай. Вайн ма-хаъара, гӀазкхаша шайн террор дӀайолийна Украинан дуьхьал. Новый год доладалли, Новый год доладеллачул тӀаьхьа, гӀазкхаша еш террористический атака ю на Украину. Как обычно, по роддомам, по больницам, по мирным людям, иштта ечу бу гӀазкхи. Бераш дина йолу больницаш, школаш, базарш, нехан гӀишлош, нехан цӀенош цу чу ечу, квартирный даккхий цӀенош чу ечу. Дуккха нах байина, дуккха украинцаш байина. ТӀаккха украинцаш дуьхьал ракеташ тоьхна гӀазкхашна. Украинцашкахь шортта ракеташ а ю, уьш еттар йолуш ю. Амма мирный нахана ца етта украинцаш, хӀунда аьлча дуьненан юкъара низамо, международный правоно магийна дац иза, мирный нахана еттар, гӀазкхаша ма еттар. Цундела цара военный объекташна дӀа а схьайиттина, но цхьацца мирный белла боху гӀазкхаша. Ю Воронежехь украинцашна тоха дӀайоьдуш йолу ракета охьайоьжна. Цигахь а масийтта саг вийна, гӀазкхаша шайн ца вийна боху, но наха чохь, интернет чохь дийцарехь, цхьацца болчара 11 вийна боху Воронежской области. А украинцаша Белгородской области йиттина. Цундела вайн ма-гарра тӀом шорлуш бу, гӀазкхи хӀинца Америкехь выбораш ю тӀекхочуш. ТӀаккха Израилехь гӀазкхаша болийна тӀом бу, Израиль, гӀазкхаший Ираннаной Путине день рождения долуш дийнахь шайн кадыровчашка, арабский кадыровчашка болабайтина тӀом бу. Цигахь боьдуш тӀом бу, иза дуьненна а бала болуш тӀом бу, хӀунда аьлча дуккха дуьнен чохь бусалба нах бу, дуккха Ӏарбой бу. И тӀом, и конфликт йолу маша шо ду? 80 шо. 80 шо герга хан ю и тӀом боьду. ТӀаккха дукха нах цу тӀам юкъе озийна а бу, хьал дуьйна дахь юкъабаьккхина бу уже цхьа, муха эр дара, вековой эр ду-кх. 100 шаренга хьалкхетта, хьалкхочуш буьйцуш тӀом бу иза, жуьгташний, Ӏарбошний юкъахь. Уьш ши чой бу вовшен. Цхьана дех хьабойла, шина вешех хьабаьлла доьзал бу уьш, цхьаъ язычникаш бисина, вуьш иудейство тӀеэцна, жуьгтийн дин. Юха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа Ӏарбоша бусалба дин тӀеэцна, и витчара, цхьацца берш керста бу, цхьацца берш цхьана динца бац. Ӏарбой дукха бу, тайп-тайпана, бес-бесарна, баьржина. Цундела тӀаккха Америка даиман гӀо дина ю Израилан. Цу шинне хӀинца Росси, Украинани, Америки боцуш болу барт бу кехат тӀехь дӀабазбина. ТӀаккха Израило дуккха а гӀуллакх дина Американ. Арабский мирехь, мусульманский мирехь дуккха а тесный связь, шайн агентура йолуш Израиль ю, тӀаккха Россия шен агентура ю Израиле. ХӀунда аьлча Россия жуьгти бу. Ну, массанхьа жуьгти болу болчохь цара шайн Израилан гӀо а деш, шайн Израило Американ гӀо а деш, Американо Израилан гӀо а деш, иштта союзный договорш ду церан. Иза кхочуш ца дан йиш йоцуш договорш ду церан. ХӀунда аьлча даима кхочуш дина ду цара уьш, шайна юкъера меттиг ларйина ю цара, Украиница и цхьа хӀума дац вайна ма хаьара. И цхьа Будапештский меморандум олуш ю, атомное оружие Россино, Украинано Россина дӀалуш хенахь язйина. А меморандум бохург, иза, ма-дарра аьлча, договор дац. Меморандум — это договор о намерениях. Дика хир дара-кх вай вовшан, гаранти хилча, дика хир дара-кх вай вовшан гӀо дича аьлла. Цу тӀера юха дӀа а долой, тайп-тайпана законаш до принимать шина а пачхьалкхано. Оцу меморандум тӀера дӀадолийла. Ну, и меморандум йоцург дальше цхьа законаш я Американо, я Украинано вовшан принимать дина яц. Ну, иза-м гӀо деш ду, гӀо дийр долуш ду Украинан. Ну, Америка, Израиль важнее ю для Америки, старый союзник, надёжный, проверенный союзник ю иза Америки. ТӀаккха царна иза мехала езо ю иза, дуй, Израиль Украинал. Цундела хаа хууш долийна ду, долийнарг гӀазкхаша, и чу а баьккхина, бехк боцуш болу зударий, бераш, буьйнахь герз доцу боьрша нах, короче говоря, вен йиш йоцуш верг по международному праву некомбатант олу цунах, и некомбатанташ байъина цара. Ну, гӀазкхаший, я Хамаси церан гӀуллакх ца хуьлу цигахь. Ну, внимание мелла отвлечь йина, мелла церан дика йина отвлечь. ТӀаккха ю хӀинца Украинехь коррупция ю, вайна ма хаьара. Украинехь долу Ӏедал, цхьацца волчара миллиард лачкъийна боху, вукхара 2 миллиард долларов вуй хьатесна долу ахчанах, Украинан гӀонна тесна долу ахчанах. И ахча диъна Зеленский командано. Скорее всего, команда хир ю, хӀунда аьлча министр обороны дӀаваьккхина, тӀепаза да йиш йолуш дац ахча, оццул долу ахча. ТӀаккха окхана Западехь лартӀехь болу нахана юкъахьа, нах болу нахана юкъахьа, коррупци боху хӀума, хьайн доцу хьакъана тӀекховдарий, иза чӀогӀа къинехьий, чӀогӀа осал лоруш ду, чӀогӀа пайда боцуш лоруш ду кхара. Уголовный преследовать вай чу а вулу, кхин а хуьлу, важа а хуьлу, ну, Украинехь болчарна дан хӀума дац, буьйцуш тӀом болуш. Цундела Американо шен характер гойту, ша, шегахь болу, шегахь долу Ӏедал, шегахь йолу власть гойту, собар делла, хӀара ахча аша лечкъадо аьлла. Цундела тӀаккха йо Зеленскийчун юкъе, Залужный юкъе цхьацца дардацарш дойла цу юкъе, и хӀумаш бахьана а кхин а, тӀаккха агентура ю вайна ма хаьара. Украинехь Невзоров ву, Украинехь хьан мел гуш волу Киселёв, Миселёв, и ша волу а хороший русский бохуш, Невзоров хӀун хороший ву а ца хаьа суна даже, Невзоров вац, хороший ву аьлла йиш йолуш чарехь иштта категориш квалифицировать уьш бича. Массо а агӀо Украино, ну, дуккха проблемаш ю Украинехь, доцца аьлча, дац. Яц и проблемаш Украинин къоман лаахь, церан генеральный штабан, Залужныйчун лаахь, решить ялур йоцуш проблемаш яц. Уьш решить ялуш ю, решить еш ю. Украинехь заводаш ю боху хьайоьллуш, хьайиллина хир ю уьш уже. Вайна тӀехь бен ца хаьа, хилла даьллачул тӀехь бен ца хоуьйту вайна хьаелла гӀерта олий. Дуьйцу хӀума, и герз доуьйтур ду олу, герз хьа а деана, дӀакхаьччул тӀехь бен олуш дац, вайна хоуьйтуш дац, герз дӀакхаьччи. Герз Украинехь шорта долчунах тера ду. Ницкъ алсам гулбеш бу, хьал технический, агентурный, шпионский цхьацца проблемаш решать еш бу. Уьш успешно решать ялуш ю, решать еш ю, уьш йийр йолуш ю, хӀунда аьлча английский разведка уггар чӀогӀа разведка ю кху дуьнен чохь. Американский ял масю, 16 ю, 17 ю, 12 ю, суна церан масю, разведкаш ю церан. Америка, Англи, Израиль, ша берш а Украинан гӀо деш бу. И пачхьалкхаш тӀаьхьара 100 шарахь эшан яц, я оьшур бац украинаш гӀарчӀаьлла шай, юха а ца бовлуш, бохка а ца луш, дӀа лаьттачарна дуй. Цул тӀаьхьа Украина меттахӀоттийр ю, гӀо а дийр ду, кхин а хир ду, но тӀом бан безаш берш украинаш бу. Текст. Видео сеца. Окей. Видео сеца. Так, что тут появляется у нас? Так, подождём немножко. А, звук ю, хези со, Хьамза. Хеш вуй. Ну ладно, хеш вала, потихоньку хьайгӀо каривар, кхечун тӀе переключить дина ас, вайна проблемаш еш бу кхош дац. Новый год долуш. Мустан, TikTok чохь муха ю связь, хаьта, язде, как видно, как слышно. Новый год долуш, оццул нагруженный, загруженный йолуш яц, цхьа проблема ца волуш, хьайо, шерар тахана хьаллатеш я, хӀара лакхо. Шун ма гара. Пам-пам-пара. Пам-пам-пара, пам-пара. Аха, ну, валя кхунах. Не тянет, хеш васа. Отлично, хеш вала, это уже хорошо, да. Картинка висит, да? А цара боху абсолютно. Хьо тавели, почти, Хьамзат. Толуш, цхьа ши де дара, короче, и вирус дӀа ца йолуш. ХӀинца гӀоле ву со. Висит видео. Звук юй, хези со, Хьамзат, хези. Хези. Так, YouTube, TikTok чохь вроде бы всё идёт. Видео висит и хезаш а вац, я так понимаю, да? Ну, понятно, да. О, кхунах вукхул ца дол. Полностью перезагрузить еза ма вац суна. Хез, аха, Асанбек, хезаш ю. Хезаш ялахь, хьайогӀур ю шуна дуьйна. Слышно, отлично. И видно, да, почему у меня картинка висит? Са картинка. У меня ни видео нету, только цхьа кхочуш сурт ду. Суна чара ду. Враги спалили хату, да. А, звук есть, звук, смотри, хорошо, есть звук. Звук отлично идёт. Так, всё, вернулось, да. А хӀун дина лирика, Асанбек? Заклинание йийшари цо, или хьалха хи ца туху цара, хи туьйра цо, хӀун дира цо? Так, хьаеа вай стрим. Друзья, стрим у нас на чеченском языке. Как вы видите, у нас тут небольшие технические проблемы. Видимо, гибня пытается нам как-то помешать, потому что за весь Новый год, за все вот эти загруженные интернет-трафика дни не было сбоев. А вот сейчас начались. Но мы уже привыкли. Мы уже привыкли. Может быть, снова будут проблемы. Стрим сегодня на чеченском языке, друзья, поэтому, если что, извинтеляйте. Так, он как-то по-другому делает. Звук и картинка виснет. Он, по-моему, с Ютуба ушёл. А. Ну, из Ютуба яц проблема. Хьара суна ящик. Хьара са роутер ю интернет. И атаковать йо сара. Хьара са. Из муха деш ду, со кхета, со воккха специалист вац. Цара одновременно дуккха запрос йохуьйту. Са IP адреса, са и Wi-Fi шайга, царна хьака карайо хир ма ю, чу бойтуш ха ма яц. Цара са цу тӀе запрос йохуьйту, перегрузить йо са иза. И он, ну, зависает. Дукха ца лаьтта иза, там, 10 минут, 15 минут, ю метта йогӀу иза. Но сам факт, хьо дуьйцург, передавать еш йолу информация иза йоху цара, сацайо цара. Иштта хӀума ду. ХӀума дац. Виснет. Не виснет, Адам. У меня всё отлично показывает. Са шайга дика гуш ду. Так, звук ю. Перезагрузить яла YouTube, хьалатела. Иштта хӀума ду дуьйна. Ну, шун магара дац, это суна хазахета цара иштта деш хилча, шун тӀе аьлча, иштта цара помехаш еш хилча, чу а бовлуш там, фабрика троллей чу а йогӀуй, массово там, луьйш, хьашт мел доцург дуьйцуш хилар, шуна и гуш ма дуй шадерг. Иза подтверждение ю-кх цара лелаеш дерг а. Дуй, кхечарна цхьаьна леладеш, шуна и хаза ца хеза, Россия уьш запрещать ца бо, царна цхьа а проблемаш ца йо, иза ду-кх шуна дац. Всё хорошо, отлично, Асланбек. Собралась команда Аслана. Дала мукъ лахь, Марк, Дала мукъ лахь. Только это не моя команда, а это ичкерийская команда. Ичкери кӀентий собрались, дуй. Вот теперь дика ю боху, Адам, отлично. Так, хӀун дуьйцуш дара вай, да? ГӀаскхашна чӀогӀа хаза ца хета Украина юьйцуш хенахь. А Дудаевс аьлла дагадогӀу шуна, В Крыму ещё будет бойня, сойдётся там в Крыму Украина и Россия на непримиримых позициях, на непримиримых сойдутся, бах. Юхавала цхьанне йиш йоцуш, да, иштта чучча гӀур болуш положение. ТӀаккха иштта чучча бахана гӀаьскхашна просто кровь из носа езаш ю-кх и Украина. ГӀаьскхашна бохург хӀун ду? Путинний, ФСБ-ний. ХӀунда аьлча царна и хьан кариъча, всё, тӀаккха победительш бу уьш, тӀаккха чӀогӀа нах бу уьш, кхин а дожа ду. Цундела Израилехь тӀом баьккхина, дуьнен чохь массанхьа тӀом баьккхина, ша верг вийна, дийна биса дагахь бу-кх Путин, ФСБ, Патрушев, Шойгу, Мойгу, и ша йолу и убийца, и преступник, дац. Цундела вай Украина юьйцур ю. ХӀунда аьлча царна мел ца дезарг дуй, и дан деза вай. ТӀаккха, тӀаккха чӀогӀа дика хир ду дуьйна. Хорошо, что западная общественность просыпается, Западная Европа вооружается. Аша хи ма ле, вежарий, йижарий. Этот год будет самый сложный, боху, но у Рашки нет шанса выжить. Асланбек, да, хӀара шо тӀедогӀуш долу шо хала хила мегаш ду, гӀаьскхашна особенно Россия де мел долу гӀуллакхаш тишлуш ду. Тахана хилларг кхана уже хуьлуш дац шуна Россия. Россино шен ма хуьлу санкцеш обходить деш, через Казахстан, через Грузию, кхечу меттигашкахула шен и санкцеш шена обходить дан гӀерташ бу уьш. Ну, де мел долу а телхаш ду. Массо а агӀо цара обходить деш йолу санкцеш а кхара царна дуьхьал беш болх бу, и санкцеш обходить ца яйта. ТӀаккха ши-кхо мах бала беза хӀума хьан чу яхьаш хенахь, напрямую ца яхьаш. Расход дан алсам хуьлу, массо посредникана а деза, кхин а деза. ТӀаккха массо а агӀо телхаш ду гӀаьскхи гӀуллакх. Кхин цкъа а метта догӀур дац шуна. И Израила, и Англи, и Америка, и шайла и государстваш, хӀара Европа, хӀинца тхан Германино инзаре чӀогӀа гӀо деш ду, хӀинца Норвегино подключиться дина, Норвеги ю чӀогӀа ахча долуш пачхьалкх. ТӀаккха шорта ахча а хуьлуьйтур ду Норвегино. Массо а агӀо поддержка йийр ю, еш бу, йийр йолуш бу. Цундела массо а агӀо гӀаьскхи гӀуллакхаш тишлуш ду-кх шуна. Цхьа лаьцна тӀам боцуш положение ю-кх цаьргахь. Ну, цигахь муха ду хьал, хӀинца хӀара система муха ю, разворачиваться, развернуться дина, цхьана агӀо дӀаирзина, хӀинца дӀайоьдуш ю хӀара система, да, мировой система. ХӀара система юкъахь вай хӀун меттиг бу? И ду вайна важно дерг. Вайга и система, я вайга, я гӀаьскхашка, я цхьанна луучуьнга и са ца лур яц. Даже и дӀа запустить йина йинчаьрга а ялур яц уже, потому что шен цхьа правилаш царна дӀадоьдуш ду хӀара развитие в мире. Ну, цхьа нахаш дӀадерзадо и шайн интересно долчу агӀо. И вот лам тӀера чу догӀуш долу, охьадогӀуш долу ло муха хуьлу? Гена мел долу, доккха хуьлуш, доккха хуьлуш, охьадогӀуш долу хи. СегӀа а, чехха а охьадогӀуш долу. Сацалуш дац иза. Миччанахь а сацийча а, охьадоьду иза дац. Мел чӀогӀа дуьхьал хӀуъа хӀоттича, дамба а хӀоттича, арадалийта дезаш ду иза цхьана агӀо. Вайга хӀун далур ду? И ю-кх вай задача, нохчий. Вай хӀун меттиг ю? Шинца вайна хьагуш болу и бандиташ, преступникаш бу, и Патрушев, Путин, Кадыров, Делимханов, Алаудинов. И ша болу нах вайна гур болуш нах бац. Несколько лет, год, два, три, и нах исчезнуть дийр долуш бу. По-разному. Кто-то сбежит, кто-то сядет, кто-то ещё кхин а цхьаъ хила мега. Цундела вай кийчам бан беза-кх, вай хӀун дийр ду, вай мича кхача гӀерташ ду, вай хӀун Ӏалашо ю. ХӀинца цхьацца высвечиваться деш, цхьацца варианташ ю. ХӀинца Украинехь болу, цхьацца болу вай, цигахь болу наха кавалерийский наскок йина чу а лилхина, раз, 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 тӀе кортош кхоьссина дӀа а эгӀийтина, короче, Мохк мукъа баккха план ю. Дика план ю иза, хаза план ю иза. Просто тахана хьоьжуш Ӏийна со Будённовск, про Будённовск хилла йолу новость, цу хенахь хилла йолу. Клинтоно деш къамел ду цу тӀехь, юха западный G7, цу юкъе вуьйцу Ельцин ву, G7 юкъе хьалхаваьлла волу цу дийнан, цу шарахь заседать деш хилла волу Канади представителю, Канади президенту, премьер-министру. Цо деш къамел ду, цо еш по Чечне, по военным преступлениям в Чечне, туда-сюда. Нахана дийцар хуьлу цунах, вайна далар хуьлу цунах, вайна цӀий хуьлу цунах. Тахана вайгара мохк вайна чубохуш хенахь гӀаьскхий, вай арми яра, муха яла, формироваться дина ялаза яла, хӀуъа дала, сознание вай, кхетам цу тӀедаккхаза вай дала, государство дӀахӀоттина, къомо хаьржина, бина харжам болуш, хаьржина президент, депутаташ болуш, Ӏаш государство яра-кх вай, ша йолу ветвь власти я а йолуш, цхьацца еш, врагиш юкъахь болуш, предательш юкъахь болуш, я некомпетентный нах юкъахь болуш, недостаточно эффективно болх беш яра. Но таханлерчу дийнахь Россия оккупировать дина, дӀахӀиттина йолу и министерствош, и шайга хьаьжча, абсолютно некомпетентный нах бу цигахь. Шорта ахча чудоуьйту, и лечӀе деш, иштта Ӏаш бу потёмкинский деревнеш еш. Цу хенахь всё было честно, чудоуьйтуш ахча дацара, наоборот, блокада массо а агӀор. Так. Цу хенахь вай дуьнено признать дина дацара. Вай дуьнено признать дина дацара. Вай дуьнено признать ца дича, тахана вайна хилларг а вайна хууш ду. Къамелаш дуккха наха дийр ду, ну, тӀом бан болабеллачу хенахь вайна гина, тӀом база а долуш, кхиъна долуш, гӀар чӀагӀ кхиъна чкъор долуш, лаьтташ долу къомо 3-4 эзар бен тӀемало ца вейлара дуьххьара тӀамехь. ХӀинца мел вер ву хир ду ца хаьа, но хӀинца адам гӀелделла а ду, меттадаза а ду, кхерабина а бу, разный хьал ду къомехь. ТӀаккха яккхий потеряш хилла, цхьа а поддержка яц, цхьаннах тешам бац. Вайна юкъахь агентура ю, йоккха проблема ю шуна, вайна юкъахь агентура ю. ГӀаскхашца болу нах бу вайна юкъахь, вайна юкъахь дац. ХӀара TikTok хьайиллина, цу чохь хьаьжча хуур ду шуна, Ӏаш и цеховики, блогерш бохуш берш бу дийнахь буьйсанна чохь къамелаш деш. Шадерг дуьйцу цара, Нохчийчохь долу хьалий, нохчий байарий, нохчий тӀам тӀеэхийтарий, и доцург шадерг дуьйцуш Ӏаш бу цу чохь. Оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума, оьзда дерг, доцург шадерг деш. Цундела вай хӀун позици ю, нохчий? Вай сенга доьлху вай? ХӀинца и цхьа план ю, чу а лилхина, короче, чу а дахана, кавалерийский наскокин, короче, кортош тӀера дӀаэхийта. Къоман поддержать дахь цунах, цхьа результат хила мега, хьаяккха мега иза, дац? Зачистить я, и ша предатель, дукха болла, хӀинца юкъе бахана болу, Ӏедал белхало бу бохуш болу нохчий, уьш ӀатӀийга хир бу, дуй, царна уьш дац, и шадерг. Хьала цхьа цӀийгӀа буьзнаш, церан охранаш, уьш цхьа бовдуш, леташ, цхьа хӀумаш лелийр ду цара, иза тоже, допустим, это мы решим. А дальше что? Дуьненна юха а дийцар хир ду, юха а чӀогӀа озабоченность хир ю, шадерг а вайна гина хӀумаш ма ду уьш. Вай тахана и хӀума, вай опыт ма ю, вай истори ю иза. Вайна хаа деза. Вайна хьалхара цхьаммо тӀом бан беза бохург дац ас. Просто хӀинца, например, договорятся, например. Договорятся. Как договорились, хӀинца Израиль муха болийна Путинс. Цу хенахь Югославия яра шуна. ХӀинца Будённовск, Басаев шен накъост чу а вахана, цара Будённовскехь и диверсионный рейд еш хенахь, боснийский бусалба нах, боснийцаш бойуш, боьдуш тӀом бара Югославия. Цу хенахь американцы чӀогӀа заинтересованы бара. Европа яра чӀогӀа заинтересованы, потому что ближе внутри Европы йолуша, кхана ца безара цхьа эскалаци, цхьа тӀом самсабалар, дӀасабаржар, и хӀума дийш бацара Запад, Европа, Югослави ца езара, гӀаскхи санна импери яра. Фактически нас обменяли. Правде в глаза смотреть олу. Вай признать дан ма дези, дерг вай цхьа а дина, хаза къамел дина, юха шолгӀа вай бердах кхиссийта интерес йолуш ма дац вай. Цундела правду нужно помнить, знать, изучать и признавать, дац. ТӀаккха юха тоьхна кхечанхьа тӀом боккхур бу, например, гӀаскхаш, например, Мексикехь, например, цхьана Венесуэлехь, ну, Кубехь. Уггара а цхьа чувствительный Американ, Англина меттехь боккхур бу цара тӀом. Например, боху суна цхьа, миччанхьа гӀаскхаш питана даржа ма дой. ТӀаккха вайна хуьлу цунах. Чу доьлху вай, хьайоккху вай, охьаховшу вай, агентура ю вай юкъе цӀанъяза. Вычистить йина ма яц и агентура. Кху чохь интернет чохь чӀогӀа деятельш бу, кху чохь Ӏаш къамелаш деш. Каждый дийнахь кел-келлинарш гуча а буьйлуш, Ӏаш цхьа деятельш бу, да? ТӀаккха старинаш бац, особо надёжный, да, цхьацберш. Цундела мича гӀур ду вай, мича кхочур ду вай? Например, гӀаскхаша кадыровцашна танкаш ца елла цкъа, танкаш ца гина вайна. Вертолёташ ца делла царна. Да, цхьа тяжёлый, цхьа мощный герз луш дац кадыровцашна. Но цу хенахь дала мега царна, вайна дуьхьал доккхуш хенахь, хӀунда аьлча хьал Автурхановина, Хаджиевина, Завгаевина царна деллара уьш. ТӀаккха вайна, хӀинца вайна дуьхьал а дала мега цара уьш, да, танкаш. Ну, пока яц. ТӀаккха вайгахь хир ю и танкаш. Чисто дронаш царна чу гӀур ду вай. Может, вайна Абрахам танкаш-м ца йийца теша? ХӀинца, например, селхана цхьа Discovery, цхьа передача чохь 9000 танк модернизировать еш бохуш бу американцаш, сийна цӀе яьлча санна. Йина уже шаьш ягӀийта йишча дӀайогӀуьйтуш а кхин хир ю цара уьш, ну, хьагойтуш а чохь передача чохь. 9000 танка шай модернизировать еш, кел разобрать еш, юха собрать еш, кел цхьа тӀетоха езарг а тухуш, дӀаяккха езарг а йоккхуш, шай цхьа болх бу цара цу тӀехь беш. ТӀаккха танкаш езар яра теша вайна? ТӀаккха и танкаш дӀаяхьа, танкаш ца хилча, мегар дара вайна, сех чу а дахана, хӀара важий олучул а вайн технологияш тӀаьххьара даьлла и герз дацахь а, хӀунда аьлча американцаш уже кхин кел герзаш ма ду, уже деш хӀинца Украина тӀом буьйцуш болуш. ТӀаккха вайна и герз оьшур дарий теша? Новкъа хир ма дацара иза вайна, хӀунда аьлча вай арми хила ма еза, вай арми чӀогӀа мощный арми хила йиш ю. Военный арми хила йиш ю дуй. ГӀарчӀ аьлла, кхин цкъа а цхьаннена лаьмнашкахь дац полностью вай кхин а ца кхиънехь, хьажим вайгахь ахча а хилча, хьажим вайгахь хан хилча, и дан. Оцу лаьмнашехь вай крепость йиш ма юй. Бомбоубежищ, линияш оборонаш, кеманаш чу дегӀа, танканаш чу ягӀа. Любой агӀо хӀинца Швейцария, например. Швейцария ю-кх лаьмнашкахь йолу пачхьалкх. ЧӀогӀа мощный военный промышленный комплекс йолуш. И герз вай а заводаш еш, хӀинца Украинехь ма-хиллара. Иштта охьахаача, цхьа наверняка хир дара. А хӀинца, например, вай признать ца деш, чу а дахана, вай раз-раз аьлла цхьа хӀума дича. Дала гӀуллакх хуьлийла-кх, муьлххачу гӀуллакха, гӀуллакх хиларна хаза ца хеташ, са ца туьйсуш ца боху ас. Просто подстраховаться дича дика хир дара-кх вай. Дуьнено цкъа признать дина, вай президиум, правительство признать дина, и нах хӀара тхан Ӏедал ду, хӀара тхан Ичкери нохчийн къоман выбор представлять де бакъо нах бу, хӀара посольство а ю Украинехь, посольство ю Америкехь, посольство ю Германехь, Великобританехь, аьлла вайна помещенеш луш, вайна оьшучул а ахча луш, развиваться дан. И уже на основании это ийшахь вайна Абрахамс танкаш луш, как минимум Афганистанехь дитина герз, тӀаьххьара герз ма дац, уггар тӀаьхьа дисина герз ма дац, чӀогӀа мощный дикка хӀумаш ма йитиний царна цигахь. ТӀаккха военный договор деш Америкица, военный союз. Вай чу дахана, вай и меттиг хьан мукъа яьккхинчул тӀаьхьа миротворцы чубалийр болуш, я военный база дӀахӀоттийр йолуш. Америка, Россино вай бомбить дийр доцуш. ХӀунда аьлча Россинигахь тахана Украинаца ларъяла де ца тоӀа, вайн бомбанаш тухал де тоьар ма дуй, ПВО езар ю, патриоташ езар ю, защита езар ю тахана. Вай къоман дуьхьа деш далахь, вай къоман дуьхьа къахьоьгуш далахь, и къам де ца дийта хьовса ма дезий вай? Царна защита а хилийта еза. И арми, эца къоман арми эскар ма ду иза, къоман эскар. Цу армино лардан дезаш и къам ма дуй. Иштта дукха вопросаш ду вай, хӀума ца деш ӀатӀийча а вариант ю. ХӀума ца деш вай ӀатӀай тоже вариант ю шуна. И ас хӀинца ас бийцина йолу и личносташ, уьш дӀабойр болуш бу шуна, с политической арены, с исторической арены, уьш кхин хир болуш бац. Дальше хӀун хир ду? 2-3 года, 5 лет, 3 года, допустим, хьалоцурх вай. Может быть, 5 лет. Может быть, 25 лет. Суна ца хаьа шуна. Просто сайн догадкаш ю. Суна-м окху шарахь цӀа ваха лаьа, например. Дала мукъ лахь. Абрахам станг тӀе хиъна. ВогӀур ву аьлла селхана. Къамел тахана Ӏуьйранна ду иза. Къамел дина ас. ВогӀур ву со цӀа вогӀуш шайна аьлла. Суна Абрахам станг тӀехь ваьлча, надёжно йитар. ЦӀа вуьйцу шайна. Цундела вай ӀатӀийча, хӀума ца деш вай ӀатӀийча, и хийцалур долуш ду. Ну, вай хӀун польза хуьлу цунах? Вай мел гӀоле хӀинца долу хьал, мел гӀоле толо вай? Вай Турцина пристегнуть до вай, Азербайджанна пристегнуть до вай? Давайте шу кхаьрца хир ду шуна. Цхьа иштта цхьа хитрый, цхьа условияш еш. Хорошо, давайте шун, шу чӀогӀа пострадавший ду, шу миска нах а ду. Давайте шун, шу Азербайджанно финансировать деш, я Турцино шун гӀо а деш, туда-сюда бохуша, под этим видом на территорию Турции, например, полностью на территорию Кавказа, полностью Турция мега, например, да. Да, Азербайджанний Турций дика союз йолуш уже, всё, Турцино, Азербайджанно Россиях, КГБ-х шайн старых бовда-бойда, тушкаша царна уже юкъаметтигаш шайн дӀанисйина цара, да. Так, что нас ждёт, что нам светит, да. Интересно, дукха шадерг а, тӀаккха вай активный хила деза, вай активный ца хилийта, хӀинца чохь блогеры, цеховики олу царех. ТикТок чохь. Дукха баьржина блогерш бу. Цара иштта постоянно фон ю цара создавать еш. Неважно, цхьа дӀалуьстича ТикТок чохь волуш, тӀенисло нохчийн мотт буьйцуш болу нах, там, мехкарий хуьлу, кӀантана интересно хуьлу, там, зударшна сплетнеш юьйцуш, иштта интересно хуьлу, чу бовла ладугӀу, там, иштта са еша, кийчам беш, вуьш Ӏаш бац аьлла гӀерта со. А вай в основном таппа аьлла иштта Ӏаш ду. ТӀаккха цхьа жимма активный ваьлла, цхьа хӀуманна юкъе, цхьа хӀума леладан ара волуш верг а кхара сразу на крючок лоцу. Друзьяш санна, братьяш санна подъехать дой, хаста-хьосте, ги улле. Хьо бен ваъ вац цунна олий. ТӀаккха бакъвала ша деш дерг цхьа хӀума ду, ша чӀогӀа саг ву олий, хаза а хетий. КӀадло, кӀад ма веллехь, шайн луъучу агӀор двигать во ю, и цхьа по-чеченски, ду-кх цунах, дежурка а латеш, чеченский гӀиллакхаш дуьйцуш вайн дац, яхье вохуш, хьуна цхьа услуга йо, тӀаккха уже хьан юха вала меттиг бац, юха хьуна гӀазкхаша ца ваьлла ма ца хийта иза, хьо иза брат ву бохуш дезаш ву. Ну, иштта болх бо цара, суна тӀехь бина цара белхаш, хӀора дийнахь иштта бан гӀерташ а, попыткаш йита ца юьтуш, бохкуш бу дац. Иштта ду аьлла гӀерта со. Вай хӀун до тӀаккха, вот что интересно. Политический составляющий ца хуьлий, военный составляющий, но вай бердах дуьгур ду аьлла хета суна. Сомнение ю иза. Без политической, грамотно взвешенной стратегии вай инструмент хир ю-кх юха а, юха а цхьаммо, Турцино, кхечара использовать дан хьовсур ду-кх. ГӀазкхий, туркой чӀогӀа доттагӀий бу, надежда ю, вовшен дуй, турецкий, османский, тюркский, ду-кх вай импери, айелча тӀаккха шайн русский импери айлур ю бохуш Ӏаш гӀазкхий бу, и дуьйцуш, открыто дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Цундела мы желаем удачи турецкой империи, освободиться от американцев, там, от Запада, стать мощной, суверенной, там, туда-сюда, тӀаккха шаьш а подтянуться дийр ду бохуш, иштта къамел деш гӀаьскхий бу. Ну, как-то так, друзья, да, ойла еза-кх вай, массара а ойла еза, участие еза хӀинца. Оцу блогерш, цеховикеш еш ерг, гражданское общество, симулякрш ю цара создавать еш ерш. Симулякр бохург моттар лелор ду, дуй, имитация лелор, да. ТӀаккха церан задача, ну, царна шайна ца хаьа дукхахболчарна шаьш хӀун леладо. Царна ахча а ло, давай, иштта вахай, болтать де, хабарш де, дуьненан къамелаш де, наггахь хӀинца Израиль йийца аьлча, Израиль йийца, Палестина йийца аьлча, Палестина йийца, Нохчийчоь хӀума хьахадан доладелча, и ма йийца, и сацаде, иштта вайн дика дац, дӀаяккха политика ю бо. Израиль юьйцуш, Палестина юьйцуш и политика яц, а Нохчийчуьра хьаладийцича, тӀаккха и политика хуьлу. Короче, йийца мегаш йолу политика юьйцу кхара, йийца Кремлан, ФСБ-на ца луу, ГРУ-на ца лууш йолу политика иза йийца мегаш яц. Иштта хьал ду. Цундела давайте, парни, думать дац, думать, кхин вай ледийр доцуш, кхин вай эгӀийр доцуш. Объединяйтесь, объединяйтесь. Вай всё равно Ӏад тӀера гӀуллакх хир дац шуна. Кхерам бала, хала дала, атта дала, муха дала, вай всё равно, вай цхьана рогӀан тӀехь, цхьана низам тӀехь, в один ряд, в одну шеренгу вай дӀа ца хӀиттахь, о Западана вай хьовш бу шуна уьш. Кхара вай юкъа а бовла, хьал текха а веш, хьавола, дӀавала, хӀара делахь, хӀара нийса хир ду бохур дац шуна. ХӀора иностранец хуьлийла иза, Запад хуьлийла иза, кхин верг хуьлийла, уьш хӀорана шайн балхахь нах бу уьш. Шайн Ӏедалан, шайн государствон, шайн национальный интересашна ойла еш бу уьш. Да, вай дог лаш беш хир бу, къахетам беш хир бу. Но шайн пачхьалкханий, шайн национальный интересашна выгодно дерг, и хир ду шун хьалдаьккхинарг церан. И вай къовса дезар ду шуна цара доказывать. Базарахь мах муха буьйцу, цхьа хӀуманна тӀе вохуш цхьана переговоршкахь. Вот и переговорш еш. Доказывать дан, вай хӀума отстаивать дан, вай хӀума довза деза. Международный политика йовза еза, геополитика йовза еза, экономический, политический ситуация йовза еза в современном мире, дац? Потому что доттагӀий, вежарий вай бен дац шуна вовшен. ДоттагӀий-м хир бу вай, вежарий, цхьа къоман нах вай бен дац шуна. ДоттагӀий вайн карабахь, друг бога дац даже иштта политика юкъахь, иштта международная политика. Союзникаш. Стратегический, долгосрочный союзникаш. Ну, иштта разные тайп-тайпана хьал ду. Иштта хӀума ду-кх шуна вайн. Деза, ца деза, цхьана агӀо, цхьа барт а даьккхина, цхьа берт а даьккхина. Политика лелочара политика лело еза, военный гӀуллакх лелочара военный. Государствехь, государство бога, иза командная игра ду. Командный, цо бен дӀабахьалуш бац. Особенно современное государство. ХӀинца хьал цхьа тирания, цхьа саг дӀа охьахиъна, хьал Муаммар Каддафи санна, я Саддам Хусейн санна охьахиъна шен луъург хьадеш, Ӏийча ма понятно. Ай, иштта яц государство, современный, цивилизованный, продвинутый, прогрессивный государствош, пачхьалкхаш, уьш командный ю. ХӀунда аьлча цхьаьна цхьа Ӏер волу, дукха Ӏедалехь Ӏийча дуй, и ахча чу хьекхча, да, цу уже хӀун лелайо ца хууш, хьервала волу саг, он уже думает, бакъволу ша цхьа великий саг ву моттар ло цунна дуй. Ша дуьйцуш дерг бакъволу цхьа чӀогӀа гениальный хӀума ду моьттуш. Саддам Хусейн шен цӀийца Къуръан яздан волавеллера уже, волавелла бара-кх цара. Я, гайта а гойтуш шайн массанхьа Иракехь дац. Уже ша цхьа бакъволу цхьа Дала вазвина ваийтина цхьа ву ша моьттуш дац. Подвал чу хьалавеллара, Дала вазвина ваийтина ву ша аьлла хеттарг вац. Иштта моьтту и нахана, сагана тарло иза. Цундела военная система государства, современное демократическое государство, демократический вай къомо 90-й годехь, 1990-й годехь, 1990-чу шарахь йина бина болу харжам на свободу, независимость, на своё демократическое государство, президент волуш, вице-президент волуш, депутаташ болуш, парламент волуш. И выбора, оцу выбор тӀехь хила дийш ду вай. Цхьа религиозный, цхьанне вай ущемлять деш, цхьа хӀума бохуш дац, я де богӀар дац, бакъо яц, вай конституцица магийна дац цхьа ущемлять вай религиозный дерг, кхидерг. Амма вай государство демократический ю. Вай шариатский форма правления йийр ю, хӀара йийр ю, важа йийр ю бохург, хьал тӀом болуш хенахь, тӀемалош, хьуьнхахь шайн гӀаддайна гӀелбелла, кӀела бисина цара, шайн уже, да, тӀемалой тӀе гулбеш, шайн уже синош шаьш дӀалуш дийцинарш, царна юххе я бой дан, я царна юххе баха ца боьлхуш. Ӏийна болу наха хӀинца тахана охьаховш, тхо хӀун яра, дийнахь буьйсанна чу Ӏаш бу-кх уьш дуьйцуш, дац, шаркъ дуьйцуш, дин дуьйцуш, хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш, Турцехь бу охьаховшан цхьа нах, Европехь бу, бац, цхьацца берш Европехь бу охьаховшан, шариатский государство йийр ю, вай хӀара йийр ю, важа йийр ю. И бохург шариатский йийр ю бохург дац иза. Нийса кхета веза цу хӀуманах. Вайга Ичкери, вай къомо бина болу харжам, Ичкери государство дӀахӀоттайойтар яц бохург ду иза. ХӀунда аьлча шариатский государство цара хӀоттийр яц. Цхьана меттехь яц шариатский государство цара юьйцуш йолу. Цхьа Афганистан ю, цу Афганистане уьш боьлхуш бац, уьш Турци, турецкий спецслужба, ну, европейский, русский спецслужба, ну, цара иштта цхьацца подкармливать беш, цара Ӏехабеш, лелабеш, управлять беш, Ӏаш нах бу уьш. ТӀом беш, тӀом беш, дохкина юххе а ца хилла уьш, кхечанхьа а ца хилла уьш. ТӀаккха цхьа бух хила ма безий тахана, паспорт ду-кх вайгахь, дуй? Иза шарӀаца догӀуш ду, дац ца хаьа вайна, цхьа хӀума ца, ду-кх и паспорт, вот документ. Вот ты личность, кеман тӀе волуш, граница хадеш, документ ду-кх иза. Хьан муьлхха а немцо паспорт дала, французи дала, украинец дала. Документ. Иштта документ ду и вайн дезаш дерг. И ца дезарг, и отрицать деш верг, иза я хӀуманах кхеташ вац, я молодой пацан ду иза, ца кхеташ, ещё он не разобрался. Я государство хӀоттая, я вообще полностью отсутствие цхьа всякого понимания, или же уже дукха цхьацца берш баккхий нах ма буй, дика грамотно яздан хууш, кхета кхеташ. И они целенаправленно это делают. Кхин цхьа цунна объяснение яц. Ца кхета йиш йолуш дац вай дуьйцуш долу хӀуманна. Турци хиъна, Австри хиъна, Франци хиъна, там, Германи хиъна, шарӀ дуьйцуш ца хуьлу. Шена дика паспорт деш, дика нахарчех а Ӏаш, свободой слова пользоваться а деш, кхин а деш, важа а деш. ШарӀ деш валар, деша а дуьйш, дӀа а вуьйчу хьал, Афганистане, там, подвалаш чохь, окопаш чохь Ӏаш, иштта дан дийш ма дуй. Цундела вай цхьа а бен яц, конституция ю вай 92-й год, вай пачхьалкх ю. ТӀаккха политикаш политика лело еза, тӀемалош тӀеман некъ лело беза. Вай президент генерал хилла, чӀогӀа толковый саг хилла, чӀогӀа хьекъале саг хилла, иштта аьтту баьлла нисделла вай иза дуьхьал, гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан дӀахӀитта а, корматалла, хьекъал тоьана, знанеш тоьана, юха переговорш еш, я юридически, правовой агӀо нисъеш хенахь, гондахь хилла болу накъосташа иза грамотно шадерг и нисдеш, и дӀахӀотта а нисделла. Ну, массо а агӀо аьтту хилла-кх дац. Юха цул тӀаьхьа веана волу президента, военный вала, полковник советской армии хиллехьа, тахана дукха гӀалаташ дийлина Асланигара, Дала гӀазот къобал дойла цуьнгара. И нахах тешаш хилар ду иза. Политика юкъахь тешамий, и хӀумаш чӀогӀа атта хуьлуш дац, хотя тӀемалой муха бу нах сами по себе. Уьш дальтоникаш санна бу, кӀайий, Ӏаьржий, чётко разделять деш, хӀунда аьлча тӀам тӀехь кхечу агӀор хуьлуш а дац иза. Хьо я тхойца ву, я тхуна дуьхьал ву. Иштта ду. Хаза къамелаш деш дуйнаш бууш, чӀогӀа дуйнаш бууш, чӀогӀа хаза къамел дан хууш. Ахьмад Кадыров вара, там, Ямадаев вара, бара дерстан къамел дан хууш. Кхин а бара, кхин а бара. Иштта нисделира иза, за это шен са а дуккха а вайна, цунах проблемаш а хила. Но да ладно. Цундела вай чӀогӀа хӀуманах кхета а кхеташ, разбираться а деш дӀадаха деза-кх вай. Вежарий, йижарий, ас бохучунах шу нийса кхета, Цхьа дикане сатуьйсуш бен ца боху шуна, кхета, хӀунда аьлча цхьа вон хӀума ма дац, и вайн Абрамс танкаш елла Американо, Украинано, Великобританино, Германино признать дина вай. Вай пачхьалкхе, вай чудоьлхуш хилча, тӀаккха майраниг майра ду-кх, муха дала дуй, атта дерг атта ду. Цундела вайгахь мохк уже хьабаьккхина, вай вийлуш верг вийна, хӀинца а бойуш бу нах, дӀаоьхуьйтуш бу тӀам тӀе. Сийна цӀе елла, короче, шайн бохкуш бу дац, шай верг а дӀабегӀо гӀерташ, шай цу юкъа озо гӀерташ, тӀом беш, цхьа мелла а доьналла дерг хьан гуча а ваьккхина, шайна юххе подтянуть до гӀерташ, шайн гоча а бан гӀерташ бохкуш, Кадыровара царна и санна беш а, ГРУ бохкуш бу. Ну, короче говоря, иштта ду-кх шуна хьал. Давайте комментарий юьйш ас. Ва алейкум ассалам, Бамут Чави кел чу мел веанарг. Марша войла. Да, да, нийса бу, аца лакха яздинчунах муха хета хьажа, наверху я написал. Так, собар дел, мичара дара адам яздинарг. Аслан, вайн танкаш еза, пушкаш еза, хаймерс еза, нет, нет, Нохчийчу. Цхьа жима ретта хӀума то еза вай, нагахь санна вайн, вай мохк беза, Аслан, вай ца бо мирный нахана то еза, ну, вайн мохк беза, вай то еза, то ма еза. Мирный нахана то ца еза. Мирный нахана то бакъо яц. Дера сан нет, нет, ара нохчий то еза вайн нагахь санна вайна вай мохк беза. Ца еза ада. Мирничарна, ну, аса нийса кхетта бохучунах, мирничарна вай то бакъо яц, вай оццул шашка тӀемаш беш ца йина вай, ца йиттина вай мирничарна. Цундела вай мирничарна еттар яц, гуманитарное право, вай нохчий Ӏадат, вай нохчий тӀом бар, вай я ма династешка тӀемаш беш хьабохуш нах ма буй вайн юкъахь. Буй, масийтта бӀешерашкахь шайн чуьра тӀемаш беш, секретный болуш, нахана дийца а ца дуьйцу, хотя гӀаьскхиш уьш искоренить бан гӀиртина, дуккха царна тӀехь къахьегна ма дуй. Цара кодекс соблюдать дина, военный кодекс дац. И кодекс международный правоца, дуьненан юкъара низамца чӀогӀа йогӀуш ю. Цундела вай а и соблюдать ца йича, вай хьала чӀогӀа атта талла йиш йолуш ду шуна. Цхьа вай тоделла пока иштта, цхьа жима бекхий тоделла хӀума дац шуна вай. Просто любой момент кхин а хуже карча йиш йолуш ду шуна. Всё, опять террористы, опять никто, звать никак. ДӀаяха буьйху хӀумаш туда-сюда баха дац, гӀаьскхи буьйлур бу шуна. Цхьа жиммала рум шай тома деллинехь. Дала цкъа а томал вайх церан иза. Аша ма ле? Мы чеченцы, кабардинцы, грузины, ингуши, дагестанцы, мы кавказцы, нам нужен кавказский дом наподобие Европейского Союза. Да, республиканцы, я полностью с тобой согласен. Кто смотрел последний стрим Борового, он призывает к капитуляцию. Что будет делать чеченцы? Шамиль, абсолютно неинтересно, что там Боровой думает. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Салам, Эд, дорогой. Чё-то эти шариатчики сами живут где-то в Турции, Швеции, оттуда хотят Кавказ превратить в какой-то Афганистан. Именно так, республиканец. Шариатчикаш Ичкерица цхьабала болуш бац, они про неё даже не упоминают. Ичкерица цхьабала болуш бац. Ну, тӀаккха Ичкерица цара бала бац, уьш тӀаккха вай лата гӀерташ хир бу-кх уьш. Кадыров яхар Россия уьш леташ ма бац, вайна ма гар дац. И юьйцуш, а чохь и шариат дуьйцуш, хьал цхьа муджахидаш бу-кх, муьлш бу уьш, муджахиды, хӀун олура беженцах, муджахид беженец шу бац, уьш бу шаьш бохуш, цхьа нах бу аш охьахевшина. ТӀаккха вай лата гӀерташ бу-кх уьш, получается. Царех гӀаьскхаша уьш леташ бац, вай лата гӀерташ бу уьш. ХӀунда аьлча вай тахана Западе царна барт а бина, Аца Украинехь берш а ма буй Западан надежда йолуш. Украинана, Западана, тӀаккха украинча обещать дохир ду оха шуна, герзаш лур ду шуна, хӀинца аша тхуна гӀо де, тӀаккха вай Нохчийчу а дахана, вай къаьда дийр ду бохуш. И вара как раз Будановс динарг, Пригожинца и движение йоккхуш хенахь, и дара цара деш долу гӀо. И ша болу гӀаьскхий Украинера Нохчийчу дӀа а берзина, цигахь нохчашка кортош ира дӀа а яхийта. ХӀорш буй, хӀорш буй бохуша, внимание отвлек, и гӀо ду Будановс. Кирилл Буданов вуй, и гӀо ду вайна цо деш дерг. Подоляку, Арестовичу, Геращенкоси, СБУ связанный болу оцу наха, уьш бу, и гӀо ду вайна цара деш дерг. Цундела царна моьттаг, иштта ду, что вай Запада гӀо а дина вай цӀа гӀур ду, тӀаккха оха шариатчик ша вайгаца Ӏадуьйлийша, тӀаккха вай церан цӀий Ӏанийр дац, цундела уьш нохчий бу, тӀаккха уьш чӀогӀа буьрса нах бу, шаьш буьрса хета царна. Буьрса балахьа, Нохчийчу а бахана, буьрсачара тӀемаш беш хенахь, царна юххе гина нах бац уьш. Цундела кхин сов буьрса бац уьш. ХӀунда аьлча со а ца гина, я уьш ца гина. Ца гина. Цундела хабарш-м дуьйцур ду, хьал къонахаш шайн синош дӀа а луш дац, яьккхина йолу цӀарха, тахана тхо иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, Ӏаш берш а хир бу царна юкъа. Цундела, ну, вай государство вай ларъян езаш ю-кх цигахь, шайна лаахь шариат дийца, шайна лаахь иудаизм йийца, буддизм йийца, шайна луъург христианство йийца, цара шайна луъург дийца бакъо ю, вай защита конституционного строя жёстко хила езаш ю. Хьаьнца а, муха а дуй, вай государство, вай пачхьалкх вай ларъян езар ю. Цига милла вагӀа, мел чӀогӀа ша ломал лекху вагӀа, Конституцино хӀун боху, вай Ӏедало, вай низамо хӀун боху хиъначул тӀаьхьа бен вай къомо харжам, бина харжам бу, и сан харжам бац иза, я президиуме харжам бац иза, дин къомо бина харжам бу, цу байракх кӀелахь, оцу байракх кӀелахь. 300 эзар саг летта а ву, вийна а ву, летта а бу, амма иштта хьал ду. Посмотрим, да. Аслан, недавно Трамп заявил, что если будет президентом, война закончится за 3 дня. Как ты думаешь, он сможет и как? Баркал. Эд, я считаю, что он, ну, я, во-первых, не знаю, как он собирается это делать. Если бы я знал, я бы сказал бы, это возможно теоретически хотя бы, на мой взгляд, или невозможно. Но у меня нету ни одного плана в голове, что за 3 дня, кроме нанесения ядерного удара по фашистской России, другого плана, другой возможности остановить эту войну. Прям по бункерам, по Москве, по разным вот этим красным полянам нанести ядерные, ограниченные ядерные удары просто. Нанести, чтобы ни Лубянки не было больше, ни Путина не было, ни Патрушева не было. Только в таком случае. Я не знаю, если этот план, то можно допустить, что за 3 дня закончится. Если же план какой-то другой, ну, я не вижу других возможностей, потому что слишком всё это втянуто, глубоко зашло это, да. Как-то так. Шариатчики чувствуют себя лучше, свободнее в Германии или Британии, чем где-нибудь в Ираке, Афганистане, Мавритании или Ливии. Да, да. Если так называемые шариатчики, халифатчики живут в Европе, дуют цивилизованный став, получая от них плату, то они лицемеры. Совершенно верно, Асланбек. Это стопроцентное, классическое, безапелляционное лицемерие. Не может человек нам предлагать жить по каким-то законам, сам находясь здесь, получая все эти удовольствия, блага, медицину, образование для детей, а нам говорит, что он... Это лицемеры самые настоящие. Он просто 99-й пробы, да? Ну, потому что, ну, или люди не понимают, просто не понимают, в чём дело. Это тоже надо понимать, что есть очень много неграмотных людей, которые не понимают, что они говорят и что они делают. Им программу заложили, и они думают, вот он на истине и так далее. Валлахь, сан нийса бо, аш шайн плитек дӀагӀо, асо санна болу нохчий тхуна танк, герз, хӀума а езар ю, вай тувар ю, летар ду церан, Дала мукъ лахь, жим-жим нохчашна тухуш, цхьа галдаьлла хӀума ца хета суна и аслан нохчичо тухуш, нохчичо тухуш. Но, Адам, это уже военный чара решать дийр ду, суна ца хаьа хьуна цунах дерг ала. Вай мохк мукъа баккха безийла хаьа суна. Ницкъ баккха безий хаьа суна иза. Ницкъ. Но цхьа ницкъ царний цунах гӀуллакх хир дац. Юха а вай ловза дан дуьйлалур ду оцу агентурано вайна юкъахь йолу. Агентура хьацӀанъян езаш ю, хӀинца Украине хьацӀанъеш гой шуна, иштта хьацӀанъян еза, вайна юкъахь ю и агентура. Уьш шайн ега а хьацӀанъян езаш, уьш шаьш Ӏад Ӏе беза, дохко бовла беза, юхабовла беза, кхета беза, я хотя бы кхин шайн юхабовла а, цхьацца компроматаш тӀехь бу, кхийрина бу, родственникаш заложниках бу, массо а тайп-тайпана ма ю и агентура а цу юкъе. Массарна тӀера дӀа ма ло ас, а на самом деле кхело ю къастадан доладелчу хенахь, дуккха а моменташ, смягчающие обстоятельстваш олу цунах, как адвокат, суна чӀогӀа знакомый, тӀаккха ас принимать деш ю, хӀума ду иза, на самом деле, смягчающие обстоятельства кхин а хуьлу. Но, по крайней мере, таханлерчу дийнахь хӀара керчар дуй уже массарна а хууш ду хӀара. ХӀинца просто хьал цхьа отмороженный цхьа мечтатель вуй, цунна моьтту, Кадыровн, например, сатуьйсу цо, что произойдёт чудо. Не произойдёт чудо. Цундела хотя бы шайн луш долу приказ саботировать дан йиш ма ю шу. До конца, даггара полностью, 100% выкладываться а деш, и ца дича а ма довлу шу. Где-то не получилось, не смог там, где-то там что-то как-то бан йиш ма ю. Цундела иза учитываться дийр ду шуна, тӀехь шуна. Иза дӀахаа, диц ма де. Вай Ичкери пачхьалкх еза, Дала мукъ лахь, вай лата, аца мостагӀашна чӀир эца кийча ду вай, Дала мукъ лахь сан, Дала мукъ лахь, Адам, Дала мукъ лахь. Но леташ хилча хьал, «Собачье сердце» цхьа кино яра, дагайогӀу шу? Цу чохьа профессор Преображенский бохуш цхьа накъост вара, жӀалан операци йина, адам дира-кх цо, мозжечок пересадить дина, адаме авари йина велла волу стаг пересадить дина, жӀалех юха адам дира-кх цо, Шарик бохуш долу жӀалех. Юха цунах Шариков бохуш дац. Полиграф, Полиграфыч дац, Шариков хилар цунах дац. Известный операци еш, известный профессор вара-кх и Преображенский. Цуьнан соседаш чу богӀура-кх, революционераш, большевикаш, красный чу а богӀий, короче, хьан йоккха квартира ю бара цара цуьнга. Цундела тхуна хьан яла езаш цхьацца йолу, короче, территория, латта, площадь, жилплощадь хьан яла еза. Цхьа вукху телефон тоьхна, цхьаьнниг боху, кху Сталиниг етташ вала, на самый верх шен телефон вуй хача йолуш ма вуй важа, профессор лор уьш ма вуй, масана. Цо элира-кх иштта, шена бумага еза шен бара, хӀара нах кхин шена чу оьгӀар боцуш, шен жилплощадь дӀаяккха гӀерташ. Чу оьгӀар боцуш, шена кехат деза бара, ну, бумага такая бара цо, чтобы броня, те трубки чо, чтобы она броня была бара цо телефон чу. Цундела вайна и бумага броня ду дезарг. И броня вай признать дар ду. Признать дар. ТӀаккха а даже мел боккха болх бу хаьа шуна вай бан безаш белла. ТӀаккха лата а дезар ду шуна, чу бихка безар бу шуна, совцо безар бу шуна, синош дӀадала дезар ду шуна. Иза просто так хир долуш дац хӀара шадерг а, но хӀара хиллал хуьлуш хилча, хӀара бумага броня йолуш хила дезаш ду. Защита хила езаш ю. Вай цхьаъ дан а дина юха, вай хьалабевллаш байа а байина, мостагӀаш байар бу, кхечара, кхечара, раз, раз, уьш кхача а бина, и мы останемся у разбитого корыта юха. Юха а вайгахь цхьа а государство яц, кхуза Германи хьадаьккхича хенахь, россиянин ву бохуш паспорт выдавать деш, кхе луш долу кехаташ, и россиянин язъеш. Ӏийдийзар ду вай. Особый порядок хир яц к нам отношение дац. Цундела правовой, юридический сторонана внимание цун беш, еш йолу, беш болу тидама, оцу тӀам гӀуллакхалла а чӀогӀа бан безий теша аьлла иштта. Цу хӀуманна тидам бан беза. ТӀамца бохуш долу хӀума дуй, иза дика ду иза, конечно, иза ца хилча йиш яц, без армии, без силы хӀума далуш дац. Просто так кехат а эцна. Хьо Кадыровна я Патрушевна тӀе а вахана, цу кехат ду, хьан хийца аьлча, хьан ма ца хуьйцу цара сага, территори мукъа ца йоккху цара. Конечно, нужна сила, и эта сила вай къам ду, вай шадерш ду и сила. Иштта дӀахӀитта дезар ду, потомственный военныйш хила безар бу, потомственный спецслужбисташ хила безар бу. Но тахана закладывать ца деш ма ду и шадерг. И ницкъ безар бу, но оцу ницкъала чӀогӀа правовой страна ю. Дуьне право тӀе дирзина. ХӀуъа багӀа даиман хилла а ду, вайн просто дуккха хӀумаш вай тӀаьхьадисина, дуккха хӀумаш вай атта а хетта. Да, без силы, конечно, бумажка она, всего лишь бумажка. Но цхьа хан тӀе кхочу оцу бумажки, оцу хьо цу бумажке хьо теша, теша, и бумажка ларадеш хьо хьавеччан. Так, ладно, посмотрим. Дукха дийцина вай яра шу. Ца хууш дац иш, просто цхьацверга я цунах ца кхета, ца кхета. К большому сожалению, и шен цхьа жизненный опыт, шен цхьа кхетам хьаьжжина саго дуста хӀума дац, да, ца оьшура иза-м, оьшу, оьшу. 100% оьшу шуна. И оьшуш дацахьара, тахана Дудаевс а, цунна юххехь болу накъосташа изначально ша йолу и процедураш дина хир дацара шуна, и важный дацахьара. ДӀаяккха, дӀа а эр дара. ЧӀогӀа нис туьйтирков туьйтирко, дан ма деззара шадерг нисдеш, хьадеана ду шуна вай пачхьалкх долу хьал. Цундела ду шуна гӀаьскхи леш бу шуна просто, дац, вайн хӀун дийр ду ца хууш, цу Ичкерин дан хӀума доцуш Ӏаш бу шуна. И Ичкери захватить ян гӀерташ бу-кх, возглавить. Кхин и дӀа ца яккхалуш, дац, Ичкери возглавить ян гӀерташ бохуш бу-кх уьш. ТӀаккха кхин хӀун оьшу вайн? Для доказательства, как это важно. Украинцы нам не помогут, только добровольцы смогут нам помочь. Ну, Асанбек, я тут могу не согласиться. Вай кхосса хьовсур бу цхьацца берш, дуй, Буданов санна берш, кхиберш. Но тӀом беш болу цхьацца болу украинцаш, тӀом бина ма буй уьш, опыт а ю, тӀаккха уже на волне дац, дукха гӀо хила мега шуна вайн украинцашкара. Я думаю, так и будет. Но если ты про атомный удар, то тогда надо срочно, да, Трампа избрать президентом. Аса шайн юкъе Ӏаш бу, лицемерш ю уьш. Да, сам себе царь. Шайн вежарий болчу дӀабахийта беза. Да, ну, цхьацца берш кхетар бу бохуш, сатуьйсу-кх вай царех. Хотя вайн лелаю уьш, вайн цара ца юьйцуш бред дац, но всё равно, иштта хӀума ду-кх, да, хӀора ду-кх вайн. Так, республиканец Ӏийса Часой не просто, что он не надо. ДагайогӀу суна, аса Шарик бохуш, и цӀе дӀаяхара цунна. Да, да. Да, да, Шарик вара иза. Я думаю, будет японский сценарий, бо Эд. Ну вот, Эд, вот этот, если японский сценарий будет, да, это за 3 дня решит этот вопрос. И было бы очень хорошо, да, решить этот вопрос за 3 дня. Да, массам адам жӀаьлиг эр ду, вай нохчи. Ну, вай кхийта со а муха бу иза. Кийча ду боху, Дала мукъалахь, вай кийча ду, шадерг нийса хир ду. Самая сильная бумажка — это американский доллар, боху. Ну, очень сложно с тобой поспорить, республиканец, да. Да, Шамиль, поздравляю тебя с днём рождения, с 58-м твоим днём рождения. Нийса боху аса, уьш гӀертаран бу, амма царна моьттарг бакъ ма дац. Дала мукъалахь, Хьамзат, Дала мукъалахь. Вай мел дика хьал ду хаьий шуна. ХӀинца вайн юкъахь хӀинца, и вай и старый закалка йолу хӀинца, ас цхьацца ладийгӀан-кх вай тӀемалоша а дуьйцучу хенахь, цара шайн юкъахь система муха хилла цара, шайн юкъе кел чуваличуьнгара жоп муха доьцу, жёсткий правилаш хила еза, военный диктатура хила еза дуй, пока вай мохк мукъа баллалц дац. Военный богуш бай йиш яц вай кхузахь дац, Европехь ду вай кхеран закон соблюдать ца дича ца долу вай, иштта ду хьал. Но и цхьа жёстко, и цхьа система ю, дӀахӀотто йиш ерг. Вайн юкъера агентура йогӀур йоцуш дац. И вай дагадогӀур доцуш, вогӀуш верг самоубийца санна вогӀур волуш дац. ХӀинца ма-товву лелаш бу кхуьш вайн юкъахь. Джамбета хьовсийша, хӀинца дӀа а вахана, Украина тӀом бо бохуш, и кепаш йиллина, Закаевн юххе хьийзина, хӀара шай кхузахь всё время агенташ, разведка гулъеш, информаци гулъеш, хьийзина, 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 всё время болх бина, юха Украине дӀа а бахийтина, цига внедриться а дина, цигахь шай болх а бина, короче. ДӀа цӀа а вахана, живёт и вообще цу саг коьрта чохь ву дукха хеташ вац со. Он абсолютно не понимает, наверное, уже, или до того человеческий облик яйна саг хила веза кхуза. Селхана Сомар ю-кх цуьнан цхьа видео хьаьжна со. Вай россиец хила деза, россиец хила деза, Россия сильная государство, держава, мощь. Я АллахӀ Дела, хӀун ду кху саг дуьйцург, лартӀахь вуй теша, ара? Муха хила ши юьхь, кхо юьхь саг иштта къамел деш? ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду. ЧӀогӀа тамашийна. И нах а вайн юкъе цара вайн чӀогӀа зен до, хӀокху хӀума мел зен дина ца а, дуккха зенаш дина-м хир ду кху. Ну, репутационно вайн цара дина долу зе, инзаре доккха зе ду. Поэтому, дац, чӀогӀа и хӀума нисдан деза вай. Детектор лжи ян еза, гарантеш еза, хьан цхьаммо цхьаъ юкъавалийча шайна, шиъ теш хилча бен, поручитель хилча бен, юкъа ца воуьйтуш, юкъаваийтуш, цо тешам бехк бо, кхара отвечать а деш. Жёстко дуй, цхьа правилаш хила еза. Потому что пачхьалкха жёстко дӀа ца хӀоттехь, вай мостагӀий цхьа принцип йолуш бац. Цхьа хӀума долуш, цхьа хӀума святой долуш, дуй баий, хьеставалий, Ӏехавай, аьшпаш боттий, абсолютно проблема йолуш бац. Просто цара обезоружить во цара шайн аьшпанаш, царна и аьшпаш чу тухий, чу тухий. Вот. Ани явно хьоьга хьайга буьйттаг аьшпаш буй хаьа, просто до того наглый аьшпаш хьабуьйттуша дезориентировать во цара. Цундела нужно будет решать конкретно. Оцу дуй, иштта нах вайн юкъахь хир боцуш. Короче, иштта болх ма кхой бо беза. Путинский халифат разрушится на наших глазах. Да, я думаю, да, Асамбек, да, мула. Путин пахан всех халифатчиков, да. Я щас с вашим вниманием. Пожалуйста, Шамиль. Сила России — это Лада Калина и туалеты на улице, да. Адам, дера ду аса, уьш на яц, уьш лай ю Путине, Рамзаца, Шама багӀар, если с Кремлём звонок, всё, я в кусты, да. Окху чохь комментарий ца язло тийша соьга, цхьаммо комментарий ма ца язйо соьга TikTok чохь. Язлуш яц и комментарий, собаре, я чё-то опять здесь. Так, переключить, как включить, включить, выключить, перестанет трансляцию, настройки, оставить комментарий. Комментарий включённый ма ю. Со кхеташ вац. Комментарий язъеш оха TikTok чохь цхьаммо. Мустан, цхьа точка хӀоттабай, цхьа комментарий язъе. Нету. Ца язло хьоьга ас, аха, ас цхьа хӀумаш кийгира ас цу чохь бакъдерг дийцича, хӀинца суна карийра яцара. Суна-м ца ара хӀун ду. Ас давайте ара а ваьлла, цӀах чу вовза со, может, а метте вар яцара теша. Вехк ма биллаш суна, вежарий, йижарий, чу дуьйлалаш юха. Комментарий язъеш ца хилча, шу дистхила йиш йоцуш. Со ву ванах комментарий ма ца язйо кхара бохуш. Аш, оказывается. Асан, такой экзамен должен, что агент рад будет пройти все ступени Шаолинь, чем пытаться внедриться в нашу среду. Да, да, Амзат, совершенно верно. Абсолютно. Иштта деза, еза кхойна система, и дӀахӀотта йиш ю кхой. ХӀинца хьажа вайнах, вайнах вари язйинарг. Мича комментарий дӀаелла иза? А, гражданин вари иза. Хьажа хӀинца язлой комментарий. Я тоже TikTok не мог писать. Ага. Ва алейкум салам. Суна ца, он ца комментарий. Может, они, ну, хотя не должны вроде бы. Ца ограничить вина, ца, ца проблема, что мясо, что собор делаешь. Настройки. Настройки комментариев. Так. Полная трансляция. Та суна со кхеташ вац, шун гӀуза ду. Модераторы. Вот, собар делаш. Не могу, суна ца хаьа. Короче, здесь трактор нужен, баьччана. Стоит только для абонентов за плату. А, наверное, что-то. Из уже всё, и всё, хӀинца далур долуш хӀума дац. Ас цхьа кийгира хьуна цигахь цхьа тӀетаӀа еш, хьайвеллаш. Кхуза йоккха система яр цигахь. Йоккха система яр, ага, всё, я понял, да. А, всё, всё, всё. Всё, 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 всё. Со цхьа отдельно платный чан, цхьа платный цхьа абонент шух цигахь. Царна отдельно чат ялуш аьлла, цхьа хӀума дара цигахь. Я думал, хӀорш трогать еш яц, уж дагахь яцара суна, просто отдельно платный бо беш бац, церан шай цхьа чат ялуш хӀума ду моьттара со. И тӀе таьӀира ас, дагадогӀу суна. А, вот что получилось, оказывается. Всё. ХӀинца соьга хийцалур яц. Так что кхана а, лама а, Дала мукъ лахь, хуьйцур ю вай. А, перезагрузка еш яц, адам. Ас айса хьалха цхьа тӀе таьӀина цига. Надо искать это всё. Шу хан йойур яц ас, вай уже с одним перерывом хилийра вай, но почти 1,5 часа в эфире. Так, какой-то американский генерал говорит, если русские говорят, что их там нет, значит, их там не будет. Потом разбомбили русских. Из-за бешеный, цхьа Ӏаморис, да, цхьа генерал вара кхин американский. Сирия уничтожить бира цо уьш. Там нас нет, олура гӀаскхаша. Нас там нет, олура. Так, курдаш контролировать еш, нефтяной цхьа меттигаш яра, гӀаскхий уьш хьалаьцна чугӀахкабелира, дагайогӀу шуна и случай. Цу хенахь уничтожить бира уьш. От 500-600 вира уьш уничтожить. Вот как-то так, да. Мегар ду тӀаккха, вежарий, керла тӀедеана шарца шу Дала декъал дойла, Дала хӀара шо вайн беркате дойла, хӀара календарный год дуй, вай цӀа даха, эцу мартехь хуьлу, маца хуьлу вайн, хӀинца-м кхин хьалха ю моьтту суна. Ма мархи бутт хир бу вай, мархи баттахь цӀа ваха план яра сан, дац, марха доцучу хенахь цӀа ваха. Но хотя бы оха шарахь цӀа дахча а тоьар ду-кх вайн, дац. Цундела Дала мукъ лахь, жима активный довла, активный воцучуьнга боху ас, тахана вай динарг бен хир дац шуна. Цхьаммо цхьа хӀума да, вай дика говза дахь, дика нийса дахь, вай дика пайда хир бу вай, хӀуманна а, вайна а, тӀаьхьалонан, тӀаьхьенашна а. Ну, короче, спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Шуна массарна Дела реза хуьлда, шу Дала сий дойла, нохчийн къам. Дала шадерг дика хуьлийла-кх нохчийн къоман, дикачу агӀор дӀадерзадойла-кх. Вай дукха хало лайна, дукха ницкъ, дукха страшно, страшно, дукха хало лайна вай къомо. Хватит. ХӀинца дац, пристегнитесь, мы взлетаем. Дала мукъ лахь, шадерг дика хир ду. Шу массеран буьйса декъала йойла, Ӏа дика йойла. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъ лахь. Марша Ӏойла.